Jihova ze ba, unie teigei baya. Jisu khunhie a keze, sünu khota zotuo. Teigei rüna kezivi, rüna süki kevi cü, puo cha pete süna pie chü zo, sünu tei rei ziya mo, we vo sünu tsolie ro, u nou menetatuo. We vo Jisu ze lhou di, u nei si tuotatuo. Teigei rüna kezivi, rüna süki kevi cü, puo cha pete süna pie chü zo, sünu tei rei ziya mo. Jisu khunhie u kieko lhouwa di mhie tatuo. Puo teigei u pfhe ba zo, we hanu ba cha lho. Teigei rüna kezivi, rüna süki kevi cü, puo cha pete süna pie chü zo, sünu tei rei ziya mo. Tsali khu 190, 190. Thie a nou mephi di a tsüzie phi ba, a nou tsa pete chüte. Vorkenyü khieko a ki vorliecie, Jisu sishü tsü la. Vorkenyü le a puta mecie, a puta mecie, u a puta mecie. Vorkenyü le a puta mecie, vor nu tsü sü a mecie. A medo chüta ru puo a kieshü tse, a zü cie puoe parliete. Puo a ngulie tse a kejo va we, puo zie thuo a khrü we. Vorkenyü le a puta mecie, a puta mecie, u a puta mecie. Vorkenyü le a puta mecie, vor nu tsü sü a mecie. Jisu die a khrie za, a ngumezhie za, puo a pu sü chü sie tsü. Mha kesuoko chü a kesuo situo, cie we süko chüte. Vorkenyü le a puta mecie, a puta mecie, u a puta mecie. Vorkenyü le a puta mecie, vor nu tsü sü a Tsali khu 370, 370. A themia pfhe morei, Tenyidie pfhe se di die pulie zo shierei kekhrie. Ba moro a pfhe thezhüku se, kejo kecü pfhemia ta zotuo a pfhe. Kemomia ca kelie rei, A Niepuu ngutuo, khunhie we mhodzü a Niepuu ngutuo. Thiedzü a nhicu ki, nhicumia mhie di die puya, nhicumia mhie di mhaleya. Derei a phichü keta sie nhicu zo, süko sü pete khaphrewatuo cie we. Derei khunhie mhodzü a Niepuu ngutuo, khunhie we mhodzü a Niepuu ngutuo. A cie pete mo di, zayo puo siya derei khunhie we Niepuu a si lo tso. Kelietuo-i a rei mhasi tsilietuo, Haleluya, kekhrie methuota lho zo. Derei khunhie mhodzü a Niepuu ngutuo, khunhie we mhodzü a Niepuu ngutuo. Nuo pezie. N keba chü kide u nei shi, harie krodiko Jihova. A ruopfü Jihova kitsizhako menguya, mengu pie phishüya zo. A melou mu a tshe kelipie rhei kebau Kepenuopfü kieya. Tsiedo puotei hanu kehoukese a se sü thate, Niepuu die se vor di kezashüketuo Dr. Rukovi Lesachü, uko pastor. Bazha se di uko tashü tuo kezhü, Enoli Neilhoumenuo Kesiezie, mu tsali nu uko tashüketuo, Eno Neikrutuo Suokhrie. Tsie puotei pie tsali nu uko tashüketuo nie tsüshütatuo. Tsali khu 278. Tsali khu 278. Tsie uko mia die bu shie di zhapu chüshütuo, kerieu liro ketho die kephrü, Eno Khrietuonyü nu di ketholeshü keweu phrüshütuo. Eli Neisezonuo Thenuo ketholeshü kesau phrüshütuo. Eno Neisalie Keretsü uko pastor chü kevor ru, puo bu uko pete la theja chashütuo. Mu Dr. Medungulie Teikha bu meli tsali chüpie zhapu chüshütuo. Tsie puotei pie uko tsüshüya. A tsiedo phrüpie kezashüketuo liro, Pulakeshü zo, thuthe 26 khusokhu 1 nunu 19. Puo lha liro 196 nu ba. Pulakeshü zo 26, 1 nunu 19. Puo tsügei tsayieu liro, Chiebie si kerieko mu 10 za 1. Noe Jihova n Kepenuopfü se n phruokeshü kijüu nu vorlie, sidi süu pevilie, mu sünu lhoulie ro, noe Jihova n Kepenuopfü se n ketsü kijüu nunu vülie kerieko pete huoyoyo pie merha puo nu shülie di se Jihova n Kepenuopfü puo za bu ba silieketuo la kedakeshü thechüu nu votuo. Mu no süteiki zievo chükebau ki vo di puo ki, Jihova se n tsütuo di u puonuoko ki rüsekeshü kijüu nu vorkelie la, a thie Jihova n Kepenuopfü thezie shüzie situo. Siro zievoue n dzie nunu merhau pielie di khapie Jihova n Kepenuopfü rüsuo bau mhodzü nu shütuo. Mu noe Jihova n Kepenuopfü mhodzü nu sie, a puotsaue Aramiamia puo zo, mu puoe Ijipt nu tsu di sünu lhou. Mia keduoyo zo, sidi puo seyie kezha, kekuo mu kekra puo chülie. Ijiptmiakoe thepie kere khapie hieko gei shü di hieko pese mu hie bu kemezhie phi. Mu hie Jihova hie puonuoko Kepenuopfü ki chashü ru, Jihova hie pfhe rünyü di hie kemezhiekecü, hie mhatho kere mu hie pesekecüko mehoshü. Sidi Jihovae puo dzie kekuo se mu puo bu hapie mu kekuo kezha, zasi mu mha ungoko se di Ijipt nunu hieko ze parlie. Sidi puoe hie ze thechü hau nu vorlie, di mithu nudzü mu mepfhidzü krukezhü kijü hau pie hieko tsüshü. Mu hare, a cie no Jihova pie a tsükeshü puo si rüchü keriethou se vor shie di putuo. Sidi noe süu pie Jihova n Kepenuopfü mhodzü nu khashütuo, di Jihova n Kepenuopfü mhodzü nu rüsuotuo. Mu noe Jihova n Kepenuopfü mha kevi se n ketsü, mu n kinumia, no rei mu Leviu rei mu nie donu keba chazou rei ketsü pete la n neituo. Siro cie se cie 10 nu za puo khakeshücie, noe n liecie pete gei 10 za puo khashüwa di Leviu, chazou mu puo puo kejü mu samipfü tsüshü di uko bu n rüna nunu tsü pevülie kevi chüshü ro, noe Jihova n Kepenuopfü mhodzü nu sie, Ae a ki nunu kemesa nyako se parte, sizomonyü ae no a ki die khakeshüko pete ze di süko pie Leviu, chazou mu puo puo kejüu mu samipfü tsüwate. Ae no die khakeshüko puorei va jowa mo mu rükra mota mo. Ae kesia krükeba ki 10 za puo khakeshüu tsü mo, morei a mesa mo keba ki süu puorei bie mo, morei puorei pie kesiamia tsü mo. Ae Jihova a Kepenuopfü pfhe ze tuo zo, ae no a ki die khakeshü tuoi n kepu pete chüliete. N keba chü kemesau teigei nu mehoshü di, japie n themiako Israel mu noe hie puonuoko ki rüsekeshü ki ze hie tsükeshü kijüu, mithu nudzü mu mepfhidzü kekru kijüu tsüshücie. Tarhokecü die thela. Thie teisoha Jihova n Kepenuopfü n bu thezo hako mu die khakeshü hako chünu di die khashü. Süla noe n melou pete se mu n ruopfü pete se menuo di süko chülie morosuo. No thie Jihova n Kepenuopfü zo di mu puo chako nu tuolietuo, puo zoko, puo die khakeshüko, puo kepethadieko zelietuo mu puo pfhe rünyütuo di phrashüte. Mu Jihova n ki pukeshü tuoi, thie no se puo themia pekrei zo di, mu no puo die khakeshüko pete ze morosuo di pushüwate. Puoe thetshe, zayie mu therhu, mu n chü kerükrie pie puo thuo chükeshü seyie pete mho shütuo. N bu puo pukeshü tuoi, Jihova n Kepenuopfü la themia kemesa kro puo chüketuo la. Tsüketso. Kolosiko thuthe 1 khusükhu 3 nunu 14. Kolosiko thuthe 1 khusükhu 3 nunu 14. Paul Kolosiko la Ukepenuopfü theziekeshü. Hie nieko la kechakecü metsi kethezie pie Ukepenuopfü u Niepuu Jisu Khrista nuou Puou tsüsiya. Nie Jisu Khrista gei nie kepele keba mu kemesako pete khrieyakezha la hie sikelie la. Kekreilamonyü nieko la kemerü puo teigei bate, ketho die dieliekeviu nie ki kevor therie nu nieko kemerü süu dze sishü. Süu nie ki vorte, süu puo si vülie mu memia se kijü pete nu vote, sütuoi nieko donu rei süu dze silie therie nunu puo si vü sedelie, mu Ukepenuopfü ngukemezhie si tuoliete. Nie dze hau u khrieu Epafra keze lietho chüyakezha kinu siliete, puoe Khrista lietho nu kediethomia puo. Nie sünu mhachüya mu puo ruopfü nunu nie kekhrie tapie hie kieshüte. Sidi mhaca hau la hie süu sikelie yawi nu nie la cha petewaya mo. Nieko bu ruopfü mu mhaca mhala sikelie mhasi nieko se di Ukepenuopfü medo si tuopie nie kechu chülieketuo la. Sitse nie Niepuu nei chü di lhoulie, puo nei puo medoko chü tuolietuo, mu nie bu mhatho kevi nieko nu shierei nie si rüchülie mu Ukepenuopfü mhasi dzetsa vi kehielietuo. Puo zapuzayie kekuo bu nie chü pekuolie di mha kehoupuo nu rei sügie sühie thaliecie. Nie nei sie di kethezie pie u Puou tsüliecie. Nie chüpie nie bu kezie nu ketuo kemesamiako ze kayie kerhete, puoe kezei kekuo nunu u süphralie di u pekrupie puo nuo puo khrieu kedi nu shüliete, puo geinu u rhakelie mu u kephoumako vakelie nguliete. Kenourhei di nuke keba a bu Niepuu ki a mezhie molotuo mo. Hei, tei keba, hieko Kepenuopfü Niepuu Jihova. Hieko chü rhei di hieko kha mo, derei no hieko ze tuo. Japie hieko tsü di hieko bu, hieko tho chü, hieko merei kekrei zhü peteko chülie di, tsiedo ha, n keso kezie, n thejako se di laler mhodzü nu kengulieketa la. N thezieya we, nuonuoko kelhou la n pezie. No hieko khrie di, hieko rüguo ze tuo. Hieko ngumezhie shü, süko la n pezie we. Thie ha, kijü kedieko nu, kepelemiako, n kerüsuo nu, n thezie tuo, mu n kiu mezhie molotuo di, vo kengu phrezhü huotie. No hieko rei ngumezhie di hieko zeler, n mhodzü nu, n kerüsuo ki nu shülieketa tuoi di, hieko nu teshü kerei pie, n mhodzü nu shülie di, hieko bu n krus meho zolie di, n theja pie hieko vie chükelie, hieko ngumezhie di hieko khruoshücie. Hieko puotei pevokelieko nu, zha sorou no pie hieko tsükeshüko se di, mha huo nu, morei mha huo nu, n thepesuo mhodzü nu phouma rei tuotalie vi we. Derei sikecü nyi ro, hieko ngumezhie di, hieko kejo va pie hieko tsü. Hieko kephouma nunu, hieko süphralie di, hieko rüchü lashü, hieko chatha lashücie. A Niepuu, hieko tsiedo ha, thechü a ki ha, themia kekra zo lerlie mo. Derei, Niepuu n kepelemiako, u bau zhü nu rei, n theja mengu di, n kiu mezhie molo batie. Huomia kechükenyü chü, ketsakechie chü, di Niepuu vor tsolieko morei nyite. Derei no süko tsopfhü, süko mezhie, süko se morokesuo, no süko rei si. Süla japie uko rei tsüshü di uko bu n za nu kepekro di n theja kesa ngukelie chücie. A Niepuu, hieko ba hurei hie kekhriemia kekra rei, u tho chü nu, rüve kepechie nu, ketuoko rei pie n dzie nu n peleshüya. No süko rei ze tuolie, mu süko rei khruoshü japie süko rei tsücie. Tsiedo Niepuu hieko keze di n rüsuokecü tei hanu, n die, n kituonie n die phrüpie kezashüte. N dieko hieko rüchüshükecü, hieko bu, hieko kelhou nu, no japie hieko ketsüko se di n thezie tuo morosuokecü no, n die nu hieko chathashü. Hieko ruopfü pete, hieko nou pete se di, n rüsuo morosuokecü no, n die nu hieko chathashü, tsüko la rei n pezie. Hieko huoki puo, chazou hieko mereiko le pezha. Süko pie, hieko Kepenuopfü chükecü mhie di, hieko süko le medo di tuotaya. Derei no hieko ngumezhie di, hieko kejo rüvashü mu. Hieko nu teshü kerei pie, n ki zatie lashülie di, japie hieko tsücie di hieko mezhie moloya we. Tsiedo n die phrükeshüko bu hieko melou nu, hieko chathashü, hieko chü pekuoshükelie chücie. Niepuu siro tsiedo n kituo hieko pastor Doctor Kuvilie, n dieko se vor kezashütuo. No puo rüchü keba tuoi di, puo dieko monyü n dieko bu hieko peteko nu pu lashü di, hieko heshü, hieko chatha lashü di hieko bu thie ha kepele nu phicha puo n penuo lakelie, hieko kepele nu metikuo lakelie, nunyü kesa ngu lakelie thejapie hieko tsücie. Ütsali nunu nuonuoko, no uko rüchükeshü se di n zapu chütuo. Siro hanunu n zapu chükeshü peteko bu theja rei ngulie, mu hieko peteko bu kerünyü nu n theja kesa ngukelie chücie. A Niepuu, ütsali nu n zapu chükecü, baza nu hieko nu hükecü, hieko tsali nu hieko krüta chükeshü, hako pete Niepuu n pezie we. No theja kevi pie u tsükeshü la, u bu thie ketso rei, u süsüta mo, derei u nei di n nuonuo kepelemiako hüpie n rüsuo zakecüko la rei n pezie. Niepuu hieko mhodzü nu lerkecüko, n rüsuo morosuokecü la mhodzü nu lerte. No japie nuonuoko tsücie. Nuonuoko nu teshüpie mhodzü nu shülie di hieko peteko rüchüshü mu, hieko bu thie ha n rüsuo di theja kesa mu phrekelie chücie. Hieko kekhriemia kekra, ba hurei mia puonuoko, teicie 50 khroko, vo di khikha rüli zo, n kerüsuoki nunu, nuonuoko keze razhü chü di n dieko kepu zhie. Uko themia kekra, vo di kepekro di n dieko rünyülie zhie. U nunyü kesa rei ngulie zhütuo. Huomia thachü phi tuotakecüko rei, dodzü kesa lalie morokesuo rei le ba mecie. No japie uko tsü di uko bu, thie ha uko mhathoko tsi tsoliekevi, n theja kesa nguliekevi no japie uko peteko tsücie. Uko khruohi keba, n die se kezakecüko nu, krüta kekrei di chü di uko khruohi keba peteko bu rei theja kesa ngukelie chücie. Niepuu, huomia kecha nu uko khoya zhü. Huomia no japie uko ketsü, u kishükinyi, u ca u vako pie, kekhruohi zhü, süko peteko la rei n pezie, no n theja pie süko rei peteko rei tsücie. Niepuu n pezie we hieko, keze di n rüsuo sa voketuo peteko nu, hieko ngumezhie di hieko khrüshü, japie hieko peteko tsücie di, kerüsuo tei hau therie nu vo thela ketso, hieko ngumezhie nu di japie hieko tsü nu di, mhako se di a rhakelie, Nazaret Jisu za nu Niepuu Jihova n ki a mezhie moloshü we. Amen. moro a kemethuo zo. Tuo moro a khrukhre mo. Tuo moro a vilie lho zo. Tuo moro kata zotuo. Jisu, o Jisu, thie puo siliete me, no puo meliewa hie, o Jisu, a kekhrie Jisu, tuo moro a ki zotie shi. Tuo moro a rheilie lho zo. Tuo moro a phulie lho. Tuo moro kemerü jü zo. Niepuu Jisu a kelaliete. Jisu, o Jisu, thie puo siliete me, no puo meliewa hie, o Jisu, a kekhrie Jisu, tuo moro a ki zotie shi. Tuo moro a ki zotie shi. Ketholeshü kephrü keniepfü, a kizatie, a thuo kepfhesi tsolie kemo geinu, a pu kekrate, Kevingulie Michieo, Eli Kevingulie Michieo we, nei se zo nu mo di, a kejo. Uko zhapu liethoko la uko pezie, uko mhatho geinu theja ngulie we. Niepuu bu japie uko pete tsükelieu chü thienyü. Tsie uko keze di, mha se vor Niepuu tsütuo di, kevorko kengukelie chütatuo, tsiedo chalie chüshüketuoko, khriesarü kerükako, Senior C, nieko kholie vite. Ketse tsaleu chü di Niepuu tshetuo, pete keze sie thalietuo me. Ca keshü Jihova tshelie, kijü kelhouko puo tshecie, puogeiko rei puo tsheliecie, puo nuo mu ruopfü tsheliecie. Amen. Nuo pezie pa lievi. Tsie kepesikecü, uko kehou kethupfü Enoli Sürhovinuo bu share di puoteiu selietuo. Jisu Khrista rhakelieu za nu kenei se pete kelhou shüyawe. Kiya chüketuo la pesikeshü kerieu, Eno Phepfülie Sekhose mu Enoli Adule unie nuopfü Nurhenuo mu Lhiwe Lomi, thenie zha 21 nhie ba 11 ki Pfütsero Town Baptist kehou nunu kemesa kiya chütuo kezhü pesishüyawe. Kenieu, Enoli Vizotuo Mere mu late Kenyiwelie Mere unie nuou, Doctor Ketholelie mu Eno Methanilie Dzütakhrie Solo mu Enoli Jesetuonuo unie nuopfü Doctor Neiluotuonuo, thenie zha 27 nhie ba 12 ki nko kehouki nunu kemesa kiya chütuoya, u tsüphrü pete bu vor japie uko tsücie di kikru kitsa nu pete kieshüyawe. Pete bu kecha nu kiya chütuo kezhü kikruko la cha ba nu pesishüya. Kepesi mu kecha chü vorkezhü kemhie di thepfuko krotho zha 21 nhie nu sedelie di thie ketso Khikha Rülizu Baptist Fellowship nunu razhü chü ba, razhümia mia 55 mu puorhi kekreikecü nu kekhruohi kebako sa di uko mia 86 kepekro keba pesishüya, uko thie kepekro ba di thehie sie kitiekinu la vortatuoya. Kethezie nyi hudo nu tsüphrüko, thepfuko krotho nu keseko, mu Eno Khrietuo Suokhrie, sohi ba 5 ki Eno Rükuolhoulie Kire, kethezie nyi hudo krütau ki nunu kehouketuo la kekieshüya, sohi ba 5 ki hudo krütau ki nunu kehouketuo se kethezie nyi hudo tsüphrüko, thepfuko krotho keseko, mu Eno Khrietuo Suokhrie pesishüyawe. Thenie zha 28 mu 29 ki ABCC Bible Conference uko kehou nunu pebatuo zhie, kehou hau nu Tej Dor, Regional Director SAIACS Bangalore bu Haggai leshü nunu zapu teiko seshütuo, kehou va pengou kehoutuoya, kehou teiko se u tsüphrümia pesishüzhie, thenie zha 28 zha ngu nhie kehou kenie kehoutuo, kevor tei liro thehie sie ba 1 ki, kehou kerieu ba 2 ki sedetatuo, kehou kenieu ba 4 ki sedeketuo pesishüya. Thenie zha 29 zha nhie liro kevor tei khise ba 7 ki, kehou kerieu ba 8 ki kehoutuo, kehou kenieu ba 10, mu kehou seu ba 12 di puotei ki kehouketuo se pesishüya. ABCC khro kehouko nunu mia 300 nunu mia 400 do ki vorketuo merü ba. Kehou kekreiko liro themia phrü di vortuo ba. Derei uko kehouki nunu kehoutuo kezhü ze di, u tsüphrü pete bu vor kehou hanu kepekrocie di kieshüya. Pete bu puotei kevi hau va jowa mo di vor kepekro Niepuu theja ngu phrecie di peteko kieshüyawe. Khedi leshüki kitsa nu pesikeshü, teicie 2023 la khadu A nu admission formko khashü baketa pesishüya, pete bu le ba di nie nuonuo la u leshüki nu phrücie di pete ki chashü siro leshüki merei bu nunu leshü morokesuoko nguliekevi pesishüyawe. Zha zü kecha kehou teiu nu, kethezie nyi, ziephie zha 12 mu 13 nyi tuo kezhü petou di kecha tei batuoya. Zha 12, zha nhie ba 10 ki kehou sedetatuo, thevatie tsali kehou puo batuoya. Zha 13 du, Niepuu zha du, kethezie nyi kerüsuo kehou, mu thehiesie u chü kesakelie kehou puo kehou tuo di mharhü ba. Pete bu vor Kepenuopfü thezie siro, thenyiu la nunyüko se Niepuu ki kekhruo chacie di pete kieshüyawe, kecha kehou tei ba pengou. Vorkezhü Niepuu zha du Reverend Nivilio Zuyie, Pastor Chedema Baptist kehou Niepuu die se zhapu chüshütuo. Pete bu kecha chü ba sürho ba di la vor Niepuu kerüsuo nu kepekrocie di peteko kieshüyawe, nieko pezie. Tsie uko keze di, ketho die, kether di phrükecü teiu pebalietatuo. Ibri 10:19 nunu 39. Ibri 10:19 nunu 39, Ketholeshü Kesau puo lha 265 nu ngulietuo. Ngulieta liro a sedeshütuo. Diecayieu, Ukepenuopfü penuo volie khe. Süla, a pfüko mu kezeko, Jisu zie la we thepu di kemesa chü nu lelie vite. Mu we Ukepenuopfü kinu zievo kezha puo bate. We rüditaliekelho, u siedze süu theze kemeti se tha zolie khe, puoe phrapie kezhüko dietho zotuo cü la. Huomia zhotuoita mo di, ukoe keze kehou seyakezha zhou khawa hie khe, sikecüu monyü uko huoniehuo tarho ba zolie khe, teisozhau penuo miemia vorta zhücü ngu baketa la. Derei, u nie kecü ketuo mu kemeriekecü mi thuo mia petsoyakezhako pekawaketuo zote. Siliro, mia puo, Ukepenuopfü nuo melieta, mu thezie pie chü kemesalie di dietsi diekhokelieu se mesa kemo puo mhieta, mu ngukemezhie ruopfüu rei thiketamia, süki rei puo siezha rekuo zhü mo me? Rheituoyakezha Ukepenuopfü dzie nu letuokecü mha kemichie kezha se puo zo. Huoki mechü nunu pese, mu mia bu nie pechü penyü, mu huoki sikecü ze kesekecüko rei ze puo chü. Süla 900 baketa hau pejüwa hiecie, süu zhakhra kezha se, se vor zotuo. Kekreilamonyü, puotei huoyo sie, mia puo vortuo ketuou, vortuo, vortuo mu menuotalie ho. Kemetha di phrütuo thelau. Derei uko zo we, ciesie la keka nu voketako mhie monyü kepele nei di u kelalieketuoko zo. Niepuu bu puo die tsü geinu japie u pete tsükelieu chücie. Tsie uko mia kra tsali, Malay mu truism ki zhapu tsali rünyülietuo, puotei pie uko tsüshüya. Tsaliko 37, khusoku 6 nu, tsiu puoe n kemiatho se par kezie mhie shütuo, mu n kemezhü chüpie khinhieluo mhiewatuo. Tuo pemvü di, zhapu tsau tsali tuo chükeshü la, uko pezie, Niepuu bu tsükenu ja pie, uko pete tsükelie chü thienyü. Nhü pesikeshü kemhie di, uko pastor, Doctor Kevilie, tsiedo, Niepuu die se vor di, uko petso lashütuo, uko pete sie thalie di pezekelie chükhe. La balie rüvi, nieko pezie. Thedze puo se kepushütuo, thedze khunhie puo tinkle yo puo khrülie di, a nuoyo phrütuo di si ba zo la tinkle puo khrü vor di a thuo puo mhodzü phrüwa. Mu tinkle sünu thedze u nei se zhüyo puo ngukelie puo kepushütuo. Mia puo suo di puo zhü nu zhüta. Mu puo suo di puo zhü nu zhükecü puo Ukepenuopfü ki kecha chü di, a Niepuu no a chü kesorhokeshü sie, a vilie mu metha, thudo kevi puo ketha hau a zelie di, se di n zapu chütuo di puo puo nunu kecha chü ba. Mu themia hau terhuomerhei kerüsuomia puo. Di puo puo nunu kecha chü ba di sorholie. Mu puo sorhokelie ki par di puo kitie puo thu ngukeshü, puo thu kekreiki ki rei ngu pevikuota. Mu puo sü zewaketuo, sü puo nou khriekecü, puo nou kemo chüta. Sikecü la puo puo nunu puo thuo puo rüchü di mithu ze motatie rei a die phrapie Kepenuopfü tsüwate. Sikecü la kiro vituo shi di puo sü le medo ba. Di puo puo pepilie di kehou chü rei a puwate, sikecü la a hau zewa zotuo. Di a hau zewa di, se vo di temple nu, rüsuoki nu, Ukepenuopfü tsüwatuo, puo rüsuoyakezha, terhuomerhei rüsuoyakezha, sü tsüwatuo, di puo puo pepilie. Di puo puo thu huo se thelhi chüyakezha thechü nu vo. Mu puo puo thu meyie se di, puo thu rüka kerü nunu zewatuo kecü puo sü se di thelhi chü nu sü themia pesishü. Mu themiako sü sikeshü teiki u nei thor di, mithu sü meyie thortakecü la, thudo kevi puo rüka kerü zhü sü khrülietuo di sü kesu themia vor puo hepfü bata. Mu themia vor di puo hepfü thakecü teiki puo condition puo khashü. Derei nieko a thu hau khrükecümia, a nienuo yo puo sa ba mu nienuo hayo sa khrü morosuo, mu nienuo hayo ma liro rüka nie puo. Sikecü la mithu hau rüka kerü nunu nieko bu khrülietuo. Derei mithu hau sa di, nienuo yo sa rüka nie puo kecü sü khrülie morosuo kecü puo se di pesishü. Mu mia puo a sü khrülietuo di puo rüka nie puo khapie nienuo yo ma chüshü, rüka kerü khapie mithu yo ma chüshü sidi khapie themiau tsüshü. Themiau se vor di a pushüwatakecü a thu pedou zeliete, mu a thu pedou ma liro rüka kerü zo di puo rüka kerüu khapie puo rüsuoki nu chüshü si. Puoe sü chükecü puo thu mau recover chülieketuo la nu, puo nienuo yo ma chüpie rüka nie puo chüshü, mu mithu ma chüpie rüka kerü chüshü. Sidi puo do vikelie kemhie ikecü, puo mithu ma liro rüka kerü khapie rüsuoki nu chü kekreilamonyü sü mithu ma tuo. Mu nienuo yo ma liro sü rüka nie puo di puo khapie puo Kepenuopfü rüsuokecü kethezie khakeshü nu khashüwa. Tsiedo uko keze di kepushü kenyü liro, give thanks to the Lord. Kethezie se di Ukepenuopfü tsükhe. Uko kethezie nyi puo nyituo di uko mharhü mhadodzü kerüchü phi vorzhie. Uko kethezie nyi nyiketuo hau liro, kethezie se di Ukepenuopfü ketsü. Se di Ukepenuopfü rüsuoki nu kevor. Khapie Ukepenuopfü mhodzü nu keshü. Uko sü se di, tsayie hau se di uko kepu vorzhükecü kemhie di, kethezie pie Ukepenuopfü ketsü tei batuo di, uko mharhü mu mhadodzü vorzhie. Kethezie khakeshü kelhou mehoshü liro, kethezie khakeshü kelhou sü Khristamia kelhou nu, kelhou lifestyle-u zo. Kethezie khakeshü hau sü Khristamia kelhouzho-u zo. Uko Khristamia chülie kemo, teiki culture-u zo shierei mehoshü liro, kelhouzho sü mehoshü liro ketheziekecü, huoniehuo sanyükecü, huoniehuo theziekecü hau se di, u culture nu mha kemeyie puo chüya. Süla nu kitiekinu kepethakecü rei, mia peziekecü pulie morosuokecü, mia mha kevi puo chüshü mha puo khapie u tsüshü liro, n pezie ho kecü pulie morokesuo, sü se di kitiekinu rei kepethayakecü die puo. Israelmia history nu mehoshü liro, ketheziekecü hau mha meyie sekecü puo. Ukepenuopfü uko ze tuokecü seyie hau, kedakelie seyie hau, Ukepenuopfü uko bu kethezie se di puo tsükeshü sü puo themiako kinu chaya, mu puo hau puo themiako kinu merüya. Puo themiako ki hau demand chükecü, nieko kethezie se di a tsü morosuo. Kethezie se di Ukepenuopfü mhodzü nu vor morosuo. Sunday school nu bakecü teiki tsali puo tsiedo rei chütuoya zo. Mu tsali hau hie kethezie rüsuo se di Ukepenuopfü tsali nu vorzhie. We bring the sacrifice of praise into the house of the Lord. Hie kethezie se di Ukepenuopfü mhodzü nu vorzhie, puo tsali nu vorzhie kecü action song chü di hau se di Ukepenuopfü rüsuo baya. Mu hau, tsie rei, phichümia rei, nhicumia rei, kethezie tsali hau, chüliko lesson nunu se kepar hau se di, Ukepenuopfü rüsuo mu Ukepenuopfü thezie baya. Uko tsiedo Ketholeshü kephrünie phrüshüte, Pulakeshü thuthe 26, khusokhu 1 nunu, kie thela ketso ki phrüpie uko kezashü. Pulakeshü hau nu mehoshü liro, uko Mosa puo Israelmiako bu, kethezie se di Ukepenuopfü tsü morokesuo. Kethezie se di Ukepenuopfü tsali nu vor morokesuo. Ukepenuopfü puo themiako khrie ngumezhiekeshü, kethezie khapie Ukepenuopfü tsü di, Ukepenuopfü ki vor morokesuo se di Israelmiako chatha bakecü ngulie vi. Khusokhu 1 nunu 11 ketso mehoshü liro, Israelmiako bu ngukelie, puo si vükelie kerieu, se di Ukepenuopfü rüsuo nukecü, se di Ukepenuopfü thezie nukecü, Mosae puo Israelmiako ki hau pukeba uko ngulie vi. 12 nunu 15 ketso meho lashü liro, uko bu uko titheko se vorlie nukecü, se di vor Ukepenuopfü rüsuo nukecü pu bakecü hau ngulie vi. Za 10 za puo se Ukepenuopfü kinu vor nu bakecü, bahou shierei 12 nunu 15 haki nguliekevi hau liro, uko thekhrümetsi khashü bayakezha. Morei Levimiako leshü nu mehoshü liro, teicie teicie nu uko za 10 za puo khashüyakezha, hau ze kekrei zakecü sü ngulie vi. Derei hakoe pete kekhe kemepfü di ta zhüyakecü die puo zo. Uko kepu sa ker liro hakoha metsü parlieketuo pele. Ukepenuopfü za 10 za puo chakecü hau liro uko bu, uko kijü si vükelie za 10 za puo, teicie se nu vieu se vor di Ukepenuopfü rüsuocie kecü se di uko ki pu ba. Israelmiako bu uko kijü si vülie kerie, uko ganya gara, morei uko mhanya mhara, Ukepenuopfü japie uko ketsü vülie kerie hakoha se di Ukepenuopfü ki vorcie kecü, hau puoca sü sekecü puo. Bahou shierei thuthe 26 hau nu mehoshü liro, hau puoca sü sekecü puo nunu se par bakecü ngulie vi. Kiüdi Ukepenuopfü uko bu puo si vülie kerieu se vor nu ba si, morei kedipuo rhi puo nunu uko bu khapie Ukepenuopfü rüsuo nu ba si kecü, hako mehoshü liro Ukepenuopfü uko ki merükecü, Mosae puo kikemhie di uko bu merha nunu se vor di Ukepenuopfü mhodzü nu rüsuo ba nu khashütuo shi kecü, puo detailsko, morokesuoko pete, puo panuoko pete, kecükerü pete khapie uko pethakeshü, uko tsiedo Ketholeshü kephrü phrükeshü tsü nu ngulie vi. Mu uko bu se vor nu bakecü, uko Abraham teiki nu hau kedzü nu kepu vorshünyü. Ukepenuopfü Abraham ki pu di Abraham, Isak mu Jakob Kepenuopfü a. Mu a uko ki pu se tuokecü, khunhie puo a uko ze vo di uko bu kijü kevi puo nu lhoutuo. Uko bu kijü kevi puo se di uko vie chütuo. Inheritance. Uko bu uko vie chükecü, uko bu uko kayie puo chükecü, morei uko bu se di uko vie chü di, hau a kijü, hau a vie idi se di lhoutuoketuo. A pupie u nuoko puotsanuoko ki pu se tuokecü, uko Ketholeshü nu phrü vo ro ngulietuo. Mu hakemhie di Ukepenuopfü Abraham ki pushü, a n bu kijü kevi puo nu volietuo. N themia n nuolhou bu kralietuo kecü Ukepenuopfü promise khapie Abraham tsüshükecü ngulie vi. Mosae puo Israelmiako ze tuokecü teiki, uko Israelmiako Ijiptmia die chü ba di puo vo di Ukepenuopfü puo ketsepie uko ki keshü teiki, puo uko ki pukeshü, Ukepenuopfü, nieko puotsau Abraham ki pu se tuokecü, Kepenuopfüu a ketseshü. Mu puo pu se tuokecü kemhie di, shüketuoi japie nieko tsütuo di, a bu nieko shüphralietuo di a ketseshü di, Mosae vo di Israelmiako Ijiptmia die chü bakecü teiki uko ki pu. Derei ukoe kemezhie thor bakecü, Egyptianmiako vocieu rethorkecü, uko pese thor di uko bu lhou bakecü, uko süko sürei lepie uko nou mvükelie tei rei jüta si. Süko sürei lepie uko neikelie, uko kemerü neikelie tei rei chü mota si. Kekreilamonyü uko pie mesi thorkecü, kemezhie thor di lhou bakecü, uko mha kevi süko rei rükralie rekecü tei puorei nyitakecü pu. Derei Ukepenuopfü Mosa ki pushükecü, no vo di themia hako shüphraliecie. Uko ze parliecie, uko ze se di, a se di uko puotsau tsüshütuo di pupie zhükecü, Abraham, Isak, Jakob, uko tsütuo di pupie kezhü sünu, uko ze voketuo la, no uko shüphra ze parliecie, uko ze parliecie di Ukepenuopfü Mosa ki pu la. Keriekitho thuthe 12 khusokhu 1 nu Ukepenuopfü hateiki Abraham ikecü rei tholie moluo, Abram idi puyakecü zoluo. Di Ukepenuopfü Abram kie di no tuoshüliecie, thechü hau nunu n krü n pfutsanuoko kijü hau khawa di no tuo parliecie. Tuo se a khapie n tsütuo di pupie kezhü, petho pie zhükecü thechü sünu voliecie. A n bu seyie kezha puo chülietuo, seyie kevi puo chülietuo. A n bu kijü kevi se di n vie chütuo. N themia bu, n nuolhou bu krakecü seyie puo chütuo idi Ukepenuopfü puo ki pu. Hateiki unie, puo kimia unie Sarai unie kelhou mehoshü liro, unie sikecü kelhou puo lhoulietuo kecü, seyie kevi puo pelhoulietuo kecü, themia mhasi mhale nu liro themia u kemerü jükecü thapuo nu baluo. Thuthe 12 khusokhu 7 nu, a japie n nuose nuoyie tsütuo. N nuose nuoyieko bu a pupie phrapie zhükecü kijü sünu lhoutuo di Ukepenuopfü puo ki pushü. Mu Ukepenuopfü pupie phrapie puo tsüpie phrapie puo ki keshü kemhie, phrapie tuokecü kemhie Ukepenuopfü puo phrakeshü sü rükra mota mo. Puotei kechate. Derei Israelmiako kemezhie tuokecü nu Ukepenuopfü puo die süko sü rükra di Mosa ketsepie Israelmiako tsü di uko bu uko shüphralieketuo sü rükralie. Mosa Israelmiako ki vokecü teiki Israelmiakoe Egyptianmiako die chü di uko kemezhie phi bakecü, uko pie mesi phi tuokecü, uko kenei jü, u kemerü jü tuokecü tei puo nu. Derei haikecü nu Ukepenuopfü uko shüphralieketuo Mosa ketsepie uko ki shü. Thedzeu pu pedzü kershüketuo. Ukepenuopfü Mosa ze vo di uko shüphralie di uko bu mhatsa nu, Ukepenuopfü pupie bakecü thechü sünu votuo di Ukepenuopfü uko ze parlie. Derei Ukepenuopfü die ze nu balie motakecü la nu, Ukepenuopfü die ze nu balie moketa la, zha huoyo nu vo tsotaliekevi sü teicie 40 tuota. Mu teicie 40 tuotakecü kekreilamonyü Ukepenuopfü die ze nu baliekemo, puo petsu partakecü phou sü pejütsiwakecü ze nu, kekreiko bu phrapie kezhü thechü süu nu votuo kecü, Kanan nu letuo kecü, Ukepenuopfü puo mharhü se parta. Sidi uko bu teicie 40 nhatsa nu tuokecü nu, Kaleb sieko kekreimia puorei bu thechü süu nu vo lho kecü, Ukepenuopfü uko rüsewata i zo tinhie mu. Uko bu thechü kevi süu nu le lho kecü, uko bu nhatsa nunu sie dzütitatuo kecü, süze nu uko bu, u nuonuoko bu, u tsunuoko bu nhatsa nu letuo kecü, phrapie zhükecü thechü süu nu letuo kecü, Ukepenuopfü puo mharhü se par. Mu hakemhie di Ukepenuopfü puo nuonuoko ze nhatsa nu tuokecü tei pete nu, uko ya uko rüguo se tuokecü, uko Ketholeshü Keweu nu phrü vo liro, Israelmia dze u ngokecü, Ukepenuopfü uko ze tuokecü hakoha ciemelie phrülieya. Ukepenuopfü uko ze ketuo kemhie uko Kanan nu vorlie. Phrapie tuokecü, pupie tuokecü, Ukepenuopfü promise chüpie bakecü thechü süu nu vorlie. Mu thechü süu nu vorkelie teiki, Pulakeshü zho thuthe 26. Hau Mosa se par di uko tarhokeshü. Se par di Ukepenuopfü haikecü nieko ki chaya, nieko bu kethezie pie Ukepenuopfü tsünu kecü nieko ki puya. Nieko bu Ukepenuopfü thezie nu shie. Nieko bu Ukepenuopfü sie Kepenuopfü kekrei tuo mo kecü, sü nieko kelhou nu, nieko melou nu sü acknowledge chünu shie, sü phrashünu shie, sü peletuonu shie kecü Mosae se di uko ki pushü. Ukepenuopfü uko süphrakeshü kemhie di, uko hanu khusokhu kenie nu mehoshü liro, noe Jihova n Kepenuopfü se n ketsü kijüu nunu tsieshü kerieko pete huoyoyo pie merha puo nu shülie di se Jihova n Kepenuopfü puo za bu ba siketuo la kedakeshü thechüu nu votuo. Ukepenuopfü japie uko tsüshükecü, prushükecü, puo si vülie keriethoko. Mu hau mehoshü liro, uko Kanan nu lerlie di, lieciekelie, keriethou, puo si vülie keriethou. Uko Kanan nu vor di lhoukelie, uko mhatho mhachü chükeshü, sü puo si rüchükelie, keriethou. Haidi kelhou pete morei teicie vie sü mo di, Ukepenuopfü Abraham, Isak mu Jakob uko ki pu se tuokecü. Süko sünu uko bu vorkelie. Thechü uko vor Kanan nu vorkelie. Thechü süu nu vorkelie ze di uko lieciekelie. Uko mhatho mhachü chükeshü, puo si vülie keriethou. Mu hau la nu kekreiko kiki rei kethezie khakeshü, uko za kerü za puo khakeshü, kreizakecü kekreiko kiki vor hayo ha la nu uko sü puorhi kreizakecü sü kepu ba. Promised Land nu, phrase tuokecü thechüu nu kedekelie. Sü ciecü ciekriekecü thechü süu nunu, puo si rüchü parkecü, sü puo si keriethou, se vor di Ukepenuopfü rüsuo ba mhodzü nu chüshünukecü, sü Ukepenuopfü uko ki cha. Ukepenuopfü kiüdi hau uko ki pu ga, morei kiüdi uko ki cha ga, mehoshü liro, hau se the sensible proof. The sensible proof. Ukepenuopfü uko ze tuokecü, sü zhapu chükeshü. Ukepenuopfü puo die pukeshü sü chütsishükecü. Morei Abraham, Jakob mu uko ki, Isak nuoko ki putuo se tuokecü, dieu chütsishüwatakecü. Morei uko bu khunhie puo kijü kevi puo nu vortuo di pushükecü sü, sünu lerlietakecü zasi zhapu. Uko bu uko ngulie kerie, uko puo si vülie kerie süko se Ukepenuopfü ki vor nukeshü mha zhapu kerie puo. Confession hau, morei a Niepuu dietho we, Ukepenuopfü Israelmia khrie we, Israelmia ze tuo we, Ukepenuopfü hie krü hie pfutsanuoko ki pu se tuokecü hau, hie kelhou nu chütsipie hie tsüshü we kecü, zhapu hau uko bu sü se di themia mhodzü nu, Ukepenuopfü mhodzü nu, Ukepenuopfü rüsuoketuo la, Ukepenuopfü hau uko ki pushü. Kekreitsa meho lashü liro, Ukepenuopfü uko bu hau chüshükecü. Kekreilamonyü, hieko thuo, hieko gei zo we, hieko kevi kekuo jü. Unworthiness. Hie thuo hie geinu, hie kevi kekuo puorei ba di hau nu vorlie mo. Hie thuo hie geinu hie kevi keku puorei ba di, hakoha, puo si kevi hakoha ngulie mo. Hie thuo hie geinu hie kevi keku puorei ba di, hie mia seyieko penyü vorlie mo kecü, Ukepenuopfü uko bu uko melou nu sü se tuoketuo la, mu sü phrashüketuo la, sü se di zhapu chüshüketuo la, Ukepenuopfü uko bu rüsuo hakoha chüpie puo tsünu di pushükecü uko ngulie vi. Ukepenuopfü divine favor, Ukepenuopfü uko yapie pekrei di uko ze tuokecü. Ukepenuopfü puo bu keku se di uko ya rükhe rügu se tuokecü. Uko bu thie vor di thechü kevi, haikecü puo nu thakelie, peba pfükelie. Ukepenuopfü zhapu chüshü morokesuo, süla nu kecü ngulie. Khusokhu 5 nu ngulakelie. Mosae uko ki pushükecü, uko bu haikecü se di Ukepenuopfü mhodzü nu pu nu kecü pushü. A puotsa we Aramia mia puo zo, mu puoe Ijipt nu cü di sünu lhou, mia keduoyo zo sidi puo seyie kezha kekuo tsiu kekra puo chülie. Ijiptmia mhatho kere khapie hieko tsü, sidi hieko pese mu hieko bu kemezhie phi. Ukepenuopfü uko ki pushükecü, nieko kethezie se vo Ukepenuopfü tsükeshü teiki, die hau sa pupie Ukepenuopfü ki shücie. Kiüdi ga, kekreilamonyü uko bu Ukepenuopfü uko chü pekru petheshükecü, uko chü pezhashükecü, Ukepenuopfü kekuo nunu rübei uko zhalie zhü zokecü, hau se di uko bu uko melou nu tuoketuo, mu Ukepenuopfü rüsuo tuoketuo la. Hie puotsanuo Arabiamia puo ikecü hau tsemetha Jacob dze pu ba si. Jacob liro puo tribe 12ko krüte. Mu puoe cü di Mesopotamia tsatie lhou, Abraham lhou vorkecü thechü hatsa lhou si. Mu hau la nu puo se Aramiamia puo, morei Siriamia puo ikecü hau puya si. Mu hakemhie di Ukepenuopfü puo themiako rükhe rüguo ze vorshükecü, ya se tuokecü, ngumezhieshükecü, se di zhapu chüketuo, u me u tie nunu sü phra se parketuo, u mhale nu rei sü leketuo, a Niepuu la zo, Ukepenuopfü geinu zo, hieko kevi kekuo puo nunu rei, teicie 40 mhatsa nu hai di tuo, se di thechü kevi hau nu vorlie mokecü, uko bu u melou nu sü thu se tuoketuo. U mhale nu, u me u tie nu sü se di zhapu chütuoketuo la, Ukepenuopfü hau se uko ki pu si. Ijiptmiako, Egyptianmiako uko pesekecü, uko lhou kro, lhou pevi parkelie teiki, uko ngupie u rotakecü, uko preitakecü, süko thu se tuo. Khusokhu 7 nu, tsiu hie Jihova hie puonuoko Kepenuopfü ki chashü ru, Jihova hie pfhe rünyü di, hie kemezhiekecü, hie mhatho kere mu hie pesekecüko mehoshü. Uko kecha chükeshü teiki Ukepenuopfü uko kecha rünyü di uko kelakeshü. Uko bu hakoha pukecü, phrashükecü. Mu phrashükecü rübei zo mo di, uko kelhou se di, uko mhatho mhachü ngukelieko se di, süko zhapu chükecü, Ukepenuopfü se di uko chathashü. Mu ker di khusokhu 11 nu, Mosae uko ki pushükecü, Ukepenuopfü nieko gei tsi vi haikeshü la nu, nieko ngukelie, puo si vülie kerie zhapuko se di, vor Ukepenuopfü rüsuo morosuo. Kevithoko se vor di Ukepenuopfü tsü morosuo. Puo kinu mha pete vor zhü zokecü lakecü. Menuo se di, puo kikemhie di Ukepenuopfü rüsuo morosuo shikecü hakoha pete pushü. Ukepenuopfü mhodzü nu kethezie se vorkecü, mu haidi, Ukepenuopfü uko bu lhou morosuokecü. Ukepenuopfü mhodzü nu lieliekeshü rüsuo se vor morosuokecü uko ki pu. Ukepenuopfü uko ki pushükecü, kayie kevi puo se uko tsüshütuo, seyie kezha puo chütuo, mu uko bu vo di, haidi pu se tuokecü sü mo di literally vo di kijü puo se di uko vie chüketuo pu se tuokecü uko hakoha nguliete. Uko yotuokecü seyie puo. Mia uko pese di uko bu kemezhiekeshü seyie puo. Ukepenuopfü ki krashü ru, Ukepenuopfü uko pfhe rünyüshü di uko kelashü, uko ze parkelie seyie puo. Khusokhu 12 nunu 19 nu, Mosae uko ki pusa di, ha rübei zo kemo, nieko za 10 za puorei se vorcie. Teicie 3 nu za 10 za puorei se vorcie kecü Ukepenuopfü uko ki chayakezha pushü. Mu uko bu hau se vorkecü, se vor liro, se vor di Ukepenuopfü mhodzü nu chüshülie. Sidi khapie Levimiako bu sü se di lhoutuo. Kepesako khapie u krükejümiako, Samariamiako ze keza tsütuo. Haidi uko bu se di Ukepenuopfü zhapu chütuo kecü, Ukepenuopfü se di Mosa ki uko zhapu chüshü. Uko hau, za 10 za puo hau liro nhü kepukeshü kemhie di, uko thiethie chüyakezha sü ki krei za. Derei puo concept süwe kemhie zo. Uko khashüyakezha, chüyakezha hau we kemhie zo. Kethezie se di Ukepenuopfü tsüshükecü, za 10 za puo khapie Ukepenuopfü mhodzü nu chükecü hau we puo rhiu, puo tsa la sü kemhie zo. Uko hako Israelmia kelhou, pu lakeshü zho, Mosa se di Israelmia tsüshükecü hako, puo bird's eye view, peteu rhe kengu pie mehoshü liro, Ukepenuopfü uko bu puo thezie puo acknowledge chükecü. Ukepenuopfü geinu zokecü sü se di Ukepenuopfü zhapu chükecü. Ukepenuopfü niaki pethupie uko vashükecü. Tei perüpie uko kijü nu chüshükecü. Morei haidi uko hatsa nu tuokecü pete nu, Ukepenuopfü uko ya rügu se tuokecü, uko bu hau u meu die se di phrakecü, u melou nunu lekecü, u mhatho mhachü nu rei, u action nu rei sü chü di Ukepenuopfü rüsuokecü. Siro uko bu Ukepenuopfü uko khrie ngumezhie vorkecü, uko thiedzü kikemhie shi. Hie pfutsanuo Aramiamia chükecü, kikemhie di lhou vor shikecü, thiedzü dzeu rei rükrashü morosuokecü, thiedzü dzeu rükralie motakecü sie, thie kelhou nu kethezie se di Ukepenuopfü tsülie si motayakecü la. Thiedzü dzeu rükrashü liro sü nunu, thie kelhou nu aya a Niepuu, n la mokecü sie kitie si. N kekhrie ngukemezhie la nu zerukecü, thiedzü dzeu se vor di thie kelhou medzükeshü ze nu, Ukepenuopfü theziekecü, kra paryakecü, Ukepenuopfü kethezie sü themia kelhou nu paryakecü, uko kelhou nu rei sü ketho zo, sü nyi zo. Ukepenuopfü Israelmiako khriekeshü kemhie, uko rei khriekeshü, rükrashü liro, mha kekra bakecü rei uko süko rei ngulietuo. Ukepenuopfü theziekecü, za 10 za puo khakeshü hakoha, puo thezho puo kemhie di chükecü vie mo. Morei u pfhe u die nunu pu krakrashü di chü moketa sü vie mo. Derei mhatho mhachü nu rei chüshükecü hau uko ngulie vi. Thie uko Ketholeshü nu mehoshü liro, Ketholeshü Kesau nu liro, kethezie khapie Ukepenuopfü ketsü dze pu phi. Paul zo shierei kethezie khapie Ukepenuopfü ketsü dze kekra pu. Derei za 10 za puo hau nu ler liro, puotsa puo lau pu kemetsü pie ba mokecü, kepelemia kekra hau nu u kebu. Morei Ketholeshü va chayakezhamia rei mha kekrei kekreikecü puya. Derei za 10 za puo se di Ukepenuopfü tsükeshü hau, Ketholeshü nu za 10 za puo. Ten tithe hau we, za 10 za puo hau we, thie uko New Testament teiu nu lhoukecüko la, hau liro chatha puo zo. Thie uko Ketholeshü Kesau nu mehoshü liro, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu chütsipie uko tsüshüwatakecü, double portion of the blessings. Za kenie, za se kezie rei khapie uko tsüshükecü. Mu sükemhie di uko bu rei sükemhiekecü se Ukepenuopfü tsükecü. Za 10 sü we uko chatha puo, uko khruohikeshü puo. Derei thie uko za 10 monyü za 20 rei khashülie morosuokecü. Se di Ukepenuopfü mhodzü nu vor morosuokecü. Se di Ukepenuopfü rüsuo morosuokecü. Medo pie Ukepenuopfü tsükecü, uko kitsa sü chükecü, mese mokecü. Kekreilamonyü Ukepenuopfü rei medo pie uko tsü mo. Ukepenuopfü rei puo kevitho-u, puo mephru mevo di puo nuo Jisu Khrista puo kevitho-u khapie uko tsüshükecü, uko süko ngulie. Thie Christianmia chükecü uko kekreimiako kiki rei Ukepenuopfü theziekuokecü kelhou nu lhoutuo morosuote. Ukepenuopfü kevi metha pekrakecü miate, uko kelhou nu mehoshü liro. Ketholeshü pushükecü, puotei tuoki Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsepie uko tsüshü ikecü, uko ki pushü, Pitor kerieu, khusokhu 1 nu mehoshü liro, Pitor kerieu khusokhu 1 thuthe 3 nu, haki mehoshü liro, u Niepuu Jisu Khrista Puou mu Ukepenuopfü bu thejakepfüu chücie, puo u ngumezhie thor tsü la, kesia nunu Jisu Khrista rheila siekelie geinu, u penuo kesa pie kerhei siedze kemerü nu shülie. Jisu Khrista geinu thie uko kelhou mehoshü, Israelmiako kikemhie di u kelhou mehoya shikecü mehoshü liro, ukoe Jisu Khrista geinu uko kelhou sü meho morosuote. Uko rei Israelmiako u pfutsanuo Aramiamia chü di yotuokecü, uko rei kephouma nunu yotuokecü, Egyptianmiako Israelmiako pesekecü, uko oppress chü se tuokecü, uko kelhou nu liro kephouma uko oppress chü se tuokecü, kephouma uko pejo se tuokecü, kephouma uko krada se tuokecü. Derei Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketseshü di uko süphrashükecü, Mosa bu vo di Egyptianmiako dzie nunu Israelmiako süphrakeshü kemhie, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsepie uko kelhou nu uko süphrashükecü, uko thie inheritance puo Ukepenuopfü phra se tuokecü, Israelmiakoe Kanan kijü ngulie, thie uko Ukepenuopfü nuo Jisu Khrista geinu kechachie siedze se di uko vie chülie, kazütalie kelho vie se di uko vie chülie. Israelmiako ngukelieu we süwe khunhie puotei mu kijü jütakecü ze di sü rei puo thela puo chütatuo. Derei Jisu Khrista geinu ngukelie sü liro sü kechachie batuokecü, kazütalie lhokecü, mhakipuo nu rei sü jütalie lhokecü, siedze kemerü, ngukemezhie kejo vakelie, sü se di uko tsüshükecü, khunhie puo uko bu sü weketuo sü rübei zo mo di, thie kelhou hau nu zo shierei uko bu sü thenu kemerü sü se di lhoukecü nu uko nei uko nou mo di lhou voliekevi, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista geinu chütsi chütso pie uko kelhou gei chüshükecü, thie kethezie dze pu vo liro, za kerü za puo khashükecü dze pu vo liro, Ukepenuopfü uko geinu rei sü Israelmiako gei merükecü de se di rei merü batuo. Uko thie süde kenie se rei khapie Ukepenuopfü rüsuokecü uko mese we. Paul-e pu sashükecü, uko kephoumamia chütuoluokecü nu Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista ketsepie uko phusu chü di puo bu Calvary geinu siashükecü dze se di uko ki pu. Ukepenuopfü puo ketsi kevi nunu uko kelashü. Israelmiakoe Mosa bu uko chatha, Israelmiako ze Kanan nu vor, Israelmiako Aramiamia kemhie di lhoutuo, Egyptianmia die chü, uko kephouma nunu uko pejo se tuo, kephouma nunu uko penyü se tuo, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista khapie uko kelhou nu keshü, Ukepenuopfü thie puo si vülie kerietho-u se di a ki vorcie, za kerü za puo se di a ki vorcie. A japie n tsükeshü hau rükra mota hiecie. Israelmiako bu u me u tie nunu phra nu di pukeshü kemhie, u kelhou se di lhoushü nu di pukeshü kemhie, thie uko bu zo shierei u me u tie nunu sü phra nukecü, kethezie khapie Ukepenuopfü tsüshükecü, hau kelhou nu balie motakecü sie, themia selfish taya, themia sü lhoupie puothuo, puo zhazhü rübei le di lhoutuotayakecü kelhou sü uko nguya. Ukepenuopfü thie khapie uko tsüshükecü hau, uko bu thie, a Niepuu a n bie pfüte mu, a Niepuu a n mha kekra mhapuorei chü di n puo sülie lhote mu, n la mo shierei a kituo si. I'm grateful to you. Gratitude, uko attitude hau bakecü, a n bie pfüte mu, n la mokecü shie a chülietuo ho. N la mokecü shie a kikemhie di hako ngulietuo si. N la mokecü shie kikemhie di hako a ki vortuo si. Uko thie uko kelhou nu hau meho menuokeshü shie, uko kelhou uko sie phikeshü shie, Ukepenuopfü kikemhie di uko rükhe rügu thie ketso vorshü shikecü mehokeshü shie, nieko shierei a shierei, uko pete u kelhou nu, di Niepuu a se n tsükezhü de, morei a kethezie se mhodzü nu kevo, vokezhü de volie motelie ha. Za kerü za puo, monyü za kerü za puo zie sekecü, khashü morosuokecü a rükralie si motelie ha, a letsi letso tuo motelie hakecü, uko kelhou nu vor mecie. Israelmiako teiki mu uko teiki mehoshü liro, mha kekra kreite, puo situation puotei mha kekra krei vorte, uko siedze rei krei vorte, Ukepenuopfü nuo Jisu Khrista geinu, thie Ukepenuopfü siedze kemerü kerükrü puo se uko tsüshüte. Derei Ukepenuopfü kemiatho-u, Ukepenuopfü chau ketho mu kerheiro zokecü hau, ndu thie sodu kemhie tuo zotuokecü, uko thie kethezie se di Ukepenuopfü tsü nu di, uko kiekeshü hau, le kemesishü khe, thie uko Ukepenuopfü rüsuokecü, Jisu Khristae thie uko zievo kezhau te. Sikecü la kethezie se uko zievomia ki vokecü, supuo ki vota. Ukepenuopfü nuo Jisu Khrista ki vortuo. puo kinu vortuo, khapie puo mhodzü nu puo rüsuotuo. Jisu Khrista geinu uko theza ngulie mo me? Calvary geinu kelakelie ngukelie, hau theza Khristamia chükelie, kepele nu vorkelie theza hau, thie kelakelie ngukelie, siedze kemerü puo nyikelie rübei zo monyü, mha kekra kelhou kevi kekra, kenei kekra, mhasi mha kekra, hau sa di puo package uko ki vorkecü, uko mia puopuo kecü kelhou nu leshü liro, uko mha kekra se di Ukepenuopfü thezie morosuokecü, uko kelhou nu balie vi. Kethezie se Ukepenuopfü tsükeshü, u kenei u nou keme ba morosuo we. Za kerü za puo mu sümhorei khapie Ukepenuopfü tsüshükecü, hau u kenei u nou keme ba morosuo we. Uko u kenei u nou keme hau nu ba motakecü sie puotsa jüta zotuo. Puotsa jüta zotuo. Mhakesimia puoe pushükecü, za kerü za puo khakeshü, kethezie khakeshü, u nei di khashülie motakecü sie, Ukepenuopfü japie u tsüshükecü, sü sitsilie mote, puotsa puo la sitsilie mote kecü sü pu. U nei di khashüyakezhamia, sü thenu nu, u kepekhrie nu, mia sikemo nu, puo melou nu puo nei baya. Puo Kepenuopfü ze keperokecü nu puo nei baya, puo kikru sü nu puo nei baya kecü pu. Kepelemiakoe thie uko lifestyle, uko kelhouzho we. Kethezie se Ukepenuopfü tsükecü, hau we uko kelhouzho we. Uko teicie se nu va puo kecü mo di, ukoe Khrista kinu ngukelie sü, puotei pete nu se Ukepenuopfü rüsuo, Kepenuopfü theziekecü. Uko Ukepenuopfü rüsuoki hau nu khakeshü, uko mese, a mese mu n mese we. Ukepenuopfü thie hau uko kinu merüya. Kekreilamonyü Israelmiako teiki Kanan puo khashü, derei sü mhorei, Ukepenuopfü puo nuo Jisu Khrista bu vortuo kecü sü puo line nu tuo. Derei thie Khrista chütsipie uko tsüshüwate, Ibrimiako leshü nu uko tsiedo Ketholeshü phrüketherü nu phrükelie kemhie, hau ki rüsuo kekrei la ba sa mo kecü Ketholeshü sü rei uko ki pushü. Uko kethezie se Ukepenuopfü tsü, Ukepenuopfü mhodzü nu vorkecü hau, a Niepuu no hieko Kepenuopfü lie kecü sü acknowledge chükecü, sü phrashükecü kelhou we. Kethezie se Ukepenuopfü tsükeshü hau, uko melou kikemhie shikecü sü thapie, Ukepenuopfü mhodzü nu, themia mhodzü nu chükeshü kelhou we. Kethezie se Ukepenuopfü tsükeshü hau, u chü kerünuo se bayakecü, u bu Ukepenuopfü mhodzü nu, themia mhodzü nu, humble bayakecü, rünuo bayakecü, hau chülie mota liro, a thuo a kevi kekuo nunu nguliete, a thuo a mhasi nunu chüliete, a thuo a bu kekuo se di kraliete kecü, le vorteyakecü la nu we. Uko thie kepelemiako, kethezie se Ukepenuopfü tsükeshü hau bu, teisonhie uko nyi puo chü khe, uko thenyi puo nyi tuo di dojüzie, mu hau geinu sedelie di uko, hau bu teisonhie uko kelhou nu, Ukepenuopfü kethezie kelhou lhoukecü, uko Ukepenuopfü zhapu chükecü, mu kethezie khakeshü hau nunu, uko huoniehuo chü pevi, huoniehuo chü penyi, huoniehuo chü kesorhopie, keze di kepele kikru puo chü di Ukepenuopfü rüsuo ba khe, uko mhatho mhachüko rhüpie bakecü kemhie di, uko pete rei u melou dojülie khe, u kelhou dojülie khe, kethezie se Ukepenuopfü tsüketuo, nyi hau se di thenyi kezha puo chü, thenyi kerükrü puo chü di, a mu a kikru rei Ukepenuopfü rüsuotuo, a mhatho mhachü, teicie 10, teicie 20, teicie 30 nu, Ukepenuopfü a gei tsi vikeshü, teicie 60, teicie 70, Ukepenuopfü a gei tsi vikeshü, a se di Ukepenuopfü rüsuotuo we kecü, uko mharhü rhülie khe, uko dojü chülie khe, di uko Ukepenuopfü za pie sieshü khe, Niepuu za bu, zapuzayie mu, thetse therhu pfükelieu chü thienyü. Amen. U pezie. Tsie tsali krüta nie bu sier di tsali nu uko ta lashütuo. Tsali khu 97. Tsali khu 97, Jisu la kevor teisü penuote. We khunhie teigei vo di rüna kevi puo nunu tuo, Khristamia sünu vo kengu phretuo. Jisu thuo cha ba mo di puo sie di. mengu zo balie kro, we siro lumezhütuolie zotuo. Siro u kerhei ki ha rei mhale u tsüzilie lho, Jisu la kevor tei sü penuota zhie. Jisu la kevor tei sü penuota zhie. Jisu la kevor tei sü penuota zhie. A ruopfüto tsülielu, pekesie u ketsüku sü metha, u Niepuu keta zotuo. Jisu la kevor kikecü hauha rüteita zotuo. Sükisü Khristamia u nei pietuo. We süla themia peteko bu Jisu dze silie khe, Jisu la kevor tei sü penuota zhie. Jisu la kevor tei sü penuota zhie. Jisu la kevor tei sü penuota zhie. A ruopfüto tsülielu, pekesie u ketsüku sü metha, u Niepuu keta zotuo. Ba la lervi. Sikelie kemhie di, Niepuu kekhrie rükra di kethezie kecha tei puo pebatuo. Nhü kepesikeshüpfü pukeshü kemhie di, thepfuko cieki dieliekevi rüzhü chü pedze zhü, süla uko kecha nu uko rükra sashütuo. Cie mechü kechashütuo. He, a Niepuu Jihova, n pezie we. No hie khriekecü le tso mo di, pemo di, vo khrü di, lhoutuoya, mu hie zhüsuo, hie nu re, n petsu, n rüdie, panya, hie thuo hie keleko pie hie kechu chü pfü di, hie thuo hie se mezhü, no pie kejo-u tho, hie thuo hie le pevi tuoya, hie kephouma bu hie sewa, hie kedowa di hie kekrü tuote we, no hie kejo vashü hie tsücie. N kekhrie rükrakeshü, u ngo zo we Niepuu, no thie ha ketso, hie kesuoko ngu rei ngukemo kemhie, hie thachüko ngu rei ngukemo kemhie di, hie rei thenu kedilietuo nhie, puoca silietuo nhie idi hie khremerüketuoko la n pezie mu, no tsiedo rei n kituo tie nunu, hieko bu n pezielie morokesuo, n thezielie morokesuo, mha kekra pie hieko pesishüte we. Niepuu n pezie we, hieko bu n thezie di lhou, n tsenrhu di lhou, n prei di lhou, n la lhou, kelhou kevi puo lhoupie n tshe sashücie. Tsiedo n nuonuoko n mengu di n phi nu kevorko pete rüsuoliekelie chücie. Hieko mhathoko chülie di kethezie pie n tsüya, mu tsüsie kekhoketse cha hie thetie nu votatie. Niepuu, no a puo kela ketso rei n va jowa lho, n ze si tuo zotuo di pukeshütuo di, n keso kezie bu hie mia puo pukecü ze phre tuokelieu chücie. Hieko kenourhei di hie kelakelieu Niepuu Jisu za nu Apuo Jihova, n ki kekhro mu theja chaya we.